pamoja. Kesi bona iga. Tuiranire nande asitwale ngikeregese. Konga yetanu bagocha. Nande kero gweta mutu kwa na gwa kesabu. Tweta mutu ontube. Sentu kena kemwe gete korugari. Gweta ensa moiga na ibintu bikorekana byarende semtira muneyo. Konga gesukutache gocha. Tuchake sentrene ya kamera. Gesukutache kwa microphone. Oraraka. Ege kirike kwana kire muinari. Eke kirike kwana guchari. Bana ndoroje kaine divime. Bana, Skango cheiga. Alright. Kana nake sini nake. Skogocha. Skana nego charugora keigo. Bado Alright. Bate wono. Abana ba minto naende toira nirembeo eyemo asengenje yo turase familia omungwano minto oromusani ito sana eliki asengenje go siri omwanjo ende no tuliga live abana ba minto lero no tura morara eto tutogasia ito ntuloka bago kintu togoke yani inumugoke intu tokumia gusoro sikuto mete no tutoria sebicha turarekana sebicha skagocha by the way gocha tigera na ngaingo sikugo gotigera wangena sende Jerora timwati corona etora iga asengenje njira ya moiga yes na asengenje intu tobagoki inumoko goka intu tokumia yagere kerengo tenga inje ngoliga mora inumoko gete gusoro gaki na bere iga lakini na bana minto ke twaka batanya egente ke kunga el link inyesego jimoinaria na ande kokonyona naye like ni gari sa kiara kerego chigoro se kerego chigoro kiara kerego chigoro like arabu comment netaba ngaki you are good arabu ogende go chari yetali riba liburura ibata igari na watch video bakara yani kwende na bere igo kwachi gendo bakara yani bakatoko le moyo. Thank you very much. And not to get through in Mari you are get through na kata ya no uyu ni muiri yani muiri ase kuswanga muiri ona no muiri onale ni muiri yara ngina mosibatu makamati ya mama uyu no ni mbeta anatoka Nyamira County. She's from the county. Ni manyete kiasi manyete ke turuti kose ke turuti oyo sabere Nyamira County Nyamira County ni manyete ayo no tana Tombegaris. Thank you very much. Get through gobono no to bato watch it live abana ba minto tole live nane kwa nege songo ba America kwa we are live in the TV. Thank you very much. I started watching us live and direct on the TV, live on the TV. We are dancing iga kwa sababu ya matanga. Thank you very much. Before we go, by the way, Lina na kona kotenga mumura na na kurangire moteli gete kasi ni yeri. Na ke na manyora tata. Ngayari. Gote na rante koli. Morasa. Una gocha igabe kegento matenje no sinzinto to gocha. Morangaria chense meria mudani. Ayo mongwano lia ndakochi. Gocha. Thank you very much. Mumura na munero tere by the way mongwano yo. Okotera tere no koma woka iga. Woka iga. Na kitoko te abasani abaito moto woche diga iga. Kora romo murorio koko muroyo gocha next dikase ni yeriki kora ranga mbuya kokotera. Kora masapoti no kotera kama easy mate by the way ngaki abo no support. To support mo hivi kakino. Okay, thank you very much. Ngayaro mongwano na choto kabano. Tena tumakwa nege songo. Ngayi wano. Aye. Ndarama muro yole ke nyomba utata kaki ose aja mata yenge ko kwana kere gocha. Okay, thank you very much. Tena tumakwa nege songo. Uwe. Ba chegocha gocha. Kwana ke songa jingu kwana ke usi. So thank you guys. Thank you for watching us. Welcome back again at Kisi Hot TV. Muna ata video. Just consider to subscribe. Share the link. And wherever you are watching us from, just who's up watching comment section. Just comment. We know where are you watching? We can say it. Undambori can say it. After watching us, just confirm and consider to subscribe, like and share because you are live now. One thing sasa iko sawa. Sasa iko sawa. Bana toro mutandao gwera yeti yono yaba. Iko sawa. Yeti yono yaba. Nza rusi chira gwera. Obe yani chipanga give the biko pandru. Oye neji pandru chira. Kai. Oh, you go to bana. Mosquerano. Okay.
Mbuya mono sana mwana minto manas mbuya mono sana iga tore ya masa ya mo kurwa sense mo yomobiri kore ngia amangana ni gale buya kegima amangana ni gale buya kegima sana iga bana ba minto mo nkwano bunare aterire iga ogotero kuna kukore gwoka iga abwato kugwoka igo nane na tamwari bagane isti nane na kwa koiro rese ngenjota birengo inyuirwe baite goi nto abwate nyaruka getiga nero yateba yabwato gatera arafu musombarende abange oto ekebungo kare gwato ekebungo arafu tumanye kogenderera ekende igo mbuya mona bana ba minto etolega live injua goja bono ninjengo koni goja bono abana ba minto nabatenga aki mas Bas. Ada DJ. Ada DJ. Ada DJ. Ah ya, berarti mora tano ni dia tu. Aja bangora kau punya bantuan ore live, cuma tanda uji saja mumbu. Kita ya bantu ngaki, injen koro punya lebe. Baminto, wah, kira mana? Baminto, maite kango takatole tu amanya, maite. Toko tera bosa iga bantu batama etia ningo kira bone ento manyete ba kondisi dieta inkoro kujoirini oyo bwalis ani leta linde mbina vasesi jomo iga noka kenyo le iga nuonka rojororo nuonka bas waiguro katera bono ne katera kaleta igokuru obwanjani bas obwanjani Buya, aja kamu ya. Johnny.
mesigo urubetiao tiga bano tibetiane urubetiane tiga bano tibetiao ayo mito obogore nanye mesigo ayo mito obogore nanye mesigo urubetiao tiga bano tibetiane urubetiane tiga bano tibetiao ayo mito obogore nanye mesigo ayo mito obogore nanye mesigo urubetiao tiga bano tibetiane urubetiane tiga bano tibetiao tigatotane uno manena chikire tigatotane uno manena chikire tobogore ati uno manena tebire tobogore ati uno manena tebire tigatotane uno manena chikire tigatotane uno manena chikire tobogore ati uno manena tebire tobogore ati uno manena tebire tigatotane uno manena chikire. Jua, tenena. Hiyo kamera imenishika vizuri. Wate mic hiyo. Abantu wa minto boirire. Sikamate kidogo. Songa kidogo. Bwate kamera hiyo. Yes. Yamba kwa ni mwenzi boirire bia. Njengoro koroja sigichana goseka kasungura. Director ya Kisii Hot TV, manager ya Sayari Radio Kisii. Okotera okukwarura kirisi ngunya kuburia bamuragitari ngaki musubati wane rotera tokotera goseka ibo chakotera. Enyaro katarimo. No musubati enyaro. Bas. Bono nare kuna kumubori ngaki abangwana gitanare kubori ari okotera oku esolo stage ning nere goseka ibete. Bono ndagete kwanere kuru munwaye. Nano ntebyo bomaene. Tegwana ine. Joirin. Joilin. Joilin inkangai. Iga kunande. Kunoriga. Okotera oku nayo terete. Ngikero totara matera. Materande. Mbonondo. Bono rinje. Ani timbu ati yo gon support ren. Ayo kombwa tarani mukono. Good. Aya, ninsomerete psychology. Ndage tontebyo bomaene. Ngwakore keroro gesinini. Aya. Turiko kuna pi. Nonya. Aya. Anko yane nara. Nabago kwana rangi. Ani egitane rob geti pesi. Ebinte ebi kabamu. Bomaena, nta omaete mo kontebyo bomaene. Mo basa kongaina. Tana konyuma. Amoteri tali. Aya. Okotero kungo composite. Okotero kungo composite. Ngorosete, okotero kungo rosete. Ankonsi. Nero like tokotero. Nero rale. Yani minitiga. Okotero ku ngori ge tokotero ku mugachikotera. Yani ngokorosete. Akongam. Okay. Inje naligete. Amaliogirende. Anko yana kang. Kobugiore gita. Esoro goseki. Aha. Aya. Bas. Skango. Sukara skaiga. Suka kidogo rose kamera. Songa kidogo. Bas. Okotera na kuku bwa tokomo. Akuku we. Tegerera tinda kuburi kitatu. Skango matake. Aya ngochane interview no kubugie gita. Sukamate. Bas. Abu. Amatera rengo recorded. Aibwe komonyen ayao. No kukuka. Haya. Urairu studio bono igo record. No bata matera. Imore rara kintina nyara mario. Turanyara mario. Lakini arona arori. Matera naro. Mario no nyora mario. Ngangende kunyanyora. Ndagotebio che studio next week. No nyora mario gocha record naro. Mariogi. Mbaka nyora. Matero. Bas. Bono. Abangine tigamba tebiga. Maete.
oyatera buna agotera iga mwe gotera okobuna kware kobuga toigwana na iga bono toigwa ngora koirora tore koro koirora torimo toigwana iga bono omusubati oyo osenyarukeye buna ateba inumwe kamwatebanga mbiare tariko kuna kende taribo bas bono ntegete nimbwate studio korekodia matera ntegete ontebie kerori tayari kurkuntu ngai kuntu ngaya si unamjua no manyetoyo bas ntegete kombo orosia matera saba ayao tari ali ibete amatera sa 7 origia mario gogotera naro tewana ine ufanye practice kabisa koba tayari origi kurukuntu asagotoka akoreta puke studio tewana ine matera audio tokore ne video tewana nire ntoigwana ine bas oyo nara namo manyete kurukuntu no mumura tokore gasinere no yubwe kenyora mbamanya ine sawa sawa. Thank you so much. Egasi yetu no support your talent. I'm very happy for you. Okotero ku kwabuka paka sinaringe na nyegera. It's a good song. Na batoko ko promote ya serie dia sayare na batoko korosire YouTube channel. Abantu bari bakotegerete bono. Kuru America, kuru Saudi Arabia, kuru Bahrain, kuru Qatar. Kirase bakoligerete boni ga kurwa. No embarabua che comment ko gendari ni maete. Mbari getenga okotera kuri no kwengenje. Na ende nande koko toko kimono mbakwanira bagochangire jibesi. Tegwana ine. Lakini goikoro kigente ketangani omo. Oma nago pimete kare ngano matari njira kwara kona konyegera mayagari. So fanya bidii. Rosia matera saba ligia mariogi ukisha kuwa tayari tafuta kurukuntu akuleta studio. Sawa sawa. Haya, toka ndera bono ngajike sukutiali. Bas. By the way, mwana dema kwani mbere waka chinkobi mo waka no chiko mongwano ya tabire ba minta yo mwana oyo nondora nae kwe na yoromo na boro iweto ngano iweto wekara kali asogotera tiga kona komisi talent yao tiga kona komisi talent ye mo bwata jire moyo osebano mo nta komisi talent kara kwanege songo wana na njera by the way enje ndonara eba asegenjo ori atabire ra support oyo na njenda atebo mwana ori obwato gotera okomunere yes ninjiti anje momento okomo wakara gesikuti chingobi nje mento mungwano yo okomo wakara gesikuti chingobi kai nje moire mole kodalia mo ara kodio ana koinyora ababere abe tu ga konyora by the way no konyora nonde abasani abaito abamole chinse jezi ga moko na kototengera kuri TV ga kai it's okay ababago kirema thank you very much mata abago kirenga mbuya mono asante sana gesukuti no monto mongaini so no te ura kwanege songo mate kweke gusi aya mate batebe gesongo aya mwetukesen njino monto somete monto le somete usakuru kwetukesen akuru education monto somete akuru kwetukesen amwetukesen I kanitura to speak gesongo. It's okay. In that case, say some comment section. Ete tora re ko nei. Tinga man kive. Go da korosi mte neme te viros ni chini. Tora rango. Abanto. So, ete tora kore mte vriptato. So if you are watching us, no. Aso tireti koru. Welcome back again. Bari moto tengere te koru abua emetanda. We are now loud and clear. We are loud and clear now. You can watch us. So you want to watch it karibu sana. Aso chokwa mangana bere tato ime Kiss Hot TV. So petenda chikubaleta emo murori finest man to kumoroka. Finest man. Was a honest man. Na yare. Gochi chari gocha. Na no moteri ondore ngege igotera. Moteri. By the way, twateba mo pastoria atukunie kebungo gaki. Bakamurikiro mwarimu. Bakamurikiro mwarimu. Gaki. Maete. Enjiri yaro manyete. Goseta ribo. O manyete. Ebinte bimuno toko no koranza ebikwera bitige njiri yoke omwarimu chugocha omwarimu aya igento twa pasta karte yake pasta kego egento twa kego oyara tera kotera kuliatera aba toka video gete akora basabire kare chugocha oyara bwatoka video gete egera batomeru abari na bakanya ba support omwarimu ngo kwanore gokoreta n'omwarimu gokoreta ande
nimetero mwana go koretare ego mwa mataro ndora mbia mono abasani baitu asingenchi okoreta ringaneria iga na gokire mono ikera nanya gukwana ase maiki iga kenya saba konye na ndimogendere ko koremero belimia na kubwa mono hotelira ni ndutwa mupundisira asa matera ekero chinga kichiri kia mechuki na litwa cheto gasokyo gotero kukurwa ase studio ya Kilicharia igo no mwana oromuya gwanjete kumukorera Nyasaye igo asingenji mwa musukiri osumugane tikumusukia nabona gotenga Nyasaye tigaba konya somoyo uyu ekiagera talent y'umuntu tiga Nyasaye mukonya igo tigamwe libagate rogotera kulia na maiga ya ninde teke bunge kienge Nyasaye itatu sisimu biamono moteli karibu asogotera biamono. Yes. Tuske mate. Wanda ko bukatore. Una wate bigo. Usiromete minta se gotoka. Ayo chondi ngo ko baka sa gotoka. Nande ababande. Tiako na go impia go salio moika. Chugocha ate skogocha. Tiako salio moika. Yes. Ayana ono abagetibu. Aboro ni bari mobile RCK metena bangi more. Abatari bari bane mete morororo. Lakini make sure nga modista bwa bona itu abekire genteke egekogenda asike kogenda ngora mobwate si gote lakini ndubwato mundu re interview bobe ebo ndote totero ngora buye gasumatiga egenteke egekogenda buya ochiari noroche egere gusento nyore support you bas
sana umetena bako tata bali na manyitwe kwaye iga ner ndo choti gariti kai bari bari ko ba pe omanyete dia bana ngatai egendera gunduire pa do no mate yo muyare uwete sauti na bwata bono ka ujo support gwa are ko dia matera furu mangana ko buya na ende ngendo tolo nyote baiga yes muna mambi gando mambi go boko beke ke sbo kya buya oso ari ka gutu oya guri baga okay so make sure nga matera ke to wansura basa ko yoro bokuma iga ayomo warosina matera onore promotion right from the direct bano so go ikira bono iga kisuguti bano neteri mwata gotera no what gote bano ko bwato gotera tumbo gotera abarende kwaye ndekera mate binte bitari binto biri byo kwigimereri nabayigo obe musomba nango kurarenge ngo osengo mareta tori mate nanero rengo orego teri kwaya twe batate ngende gage gane toshikira musomba mate basomba bakotaka bayego kabaga bate balingana abantu bakwanda korara onyora urarutire ararutira mangana atatu anyway thank you for watching us nataka kupitia comment kama vile tatu mitandao niweza kuona nani anatufuatilia kwa nyuma sina ikretega iga Toto swati ko rose cake umbu. Yu aya rose. Oinaro ina ko mama county. Nande ina ushoro kunga. Omojokoro. Ege ndorana ko mate. Omojokoro. Rore linki yo tome ko jibwana mo ina ari agera bantu barore no tole ga mungu moja. Yani ma to yo ntone nere jiguru buji nyinge. Na kinale ko mate ngaki rore we kwende linki yo. Nyetome na nyingo jimo ina ari ase abasani baliba na nje mbata abasani. Anapaidana patikana njigani. Ochokoro kerebi. Oyo tato richize charali. Oyo ko iruka neke baki ko jimumbu. Nora morebi. You notice ready. Nora ngakinere bakatali na mwezi komendo mwaka 42. Nimonyorete. So kwa very painful to hear love and the family at large. Watching from Saudi Arabia pamoja. Na tata nganza Saudi Arabia ale. Ndoje neke. Thomas Afanda anaona hapa na emoji anaendelea hapa. Fanny Somura anaendelea kulia hapa. Jared Ogechi. Jared dirita jana bono Jared Ogechi from Qatar. Jared Ogechi. Awata a good song indeed. Intu age to mopira nere. Ni monyore to. Otamiro ko taro kuya keki mo. Okataro ko mwana ata no kuya ga. Thank you very much. Rafael Nyakundi. Loud and clear all the way getting you live from Doha, Qatar. Qatar. Brother Eric Tech hat. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana. Asante sana. Omura tuache ni tuasinte. Ekene. Abago te baboigo. Yore asenga ingyo mata kwa ndego. Okatero kuwate batia. Abajani diga tuanjane. Yani tuanjane tu. Rosago kwa aseke songo bono. Era ngo kwa aseke songo. Tuanjane aseke songo. Rosa bono. Aseke songo. Love is the man. Love is the commandment. Okay, thank you very much. Yo mata ya moto zamata yu. Jared Ochicha so pressing song. Uni Jared Ogechi. O Jared Ogechi. A blessing song. Keep up your talent, mommy. Eric Wira. I was about to you baba. Abanda ukuna ba ukwana igo. Bese ajiri. Live watching from Doha, Qatar, okay? Get through to the Mali.
ama kweli aya namaganda amaganga aro makweli na bagote baboigo. Thank you very much Gertrude Nyamari. Rose K Kiombo, take heart Eric, my son. Pole kwa familia Gesuguti. Asante kwa kazi unafanya. Njoro moto makangu oroje na aletira bazombaga bamura bali na ro diambarete ga tore mi mono. Ane kwanye komis. Andoroje by the way inande tini akanengo chase. Ini kona kata imonto kosengo chande. Njengo chakabura. Ogocha kabura pifu. Okay, thank you very much. If you are watching us, please consider to subscribe, share the link. Bana. Ami ndo gaku ndebe Rosie. Rosie ga kitoma ko chichi group chiri no manyete. Sukuma ko chichi. Egera ga ku moinari egera bantu batenga Gesuguti akare moino. Etanzi yogete. Egera bantu barore neki no na kini kiana. Thank you very much. If you are new in the house, please consider to subscribe at Kisi Hot TV as we are live and direct kutoka South Mugirango. Eseme kurukomo. Ndo tuanyolire information ni muzika na nero ubwato gote. Ngayari. Nere tuataka ne turamwa. Ngayari. Jogo nere tuatake. Muri ubwato muzika ubwato gote ngayari. Kama go chimino gari. Ngayari. Oyo orende. Unero ubwato gote. Yes, very good. Okay. Amangana maya. Akini next to murandi akwane arabu tole deliki. Tumanya ko igorre bintu bindi gochimoto. Gochimeno byako no chimoto. Entereka mune yo. So ebintu byansu bigwase tukurugaiga. Kijoro kyo mondali. Iga tolenga omubiri. Kijoro kyo mwanya. Ekijoro kya mwa mondali. Mondali. Tore kijoro kyo mogisi gaiga. Kyo mogisi. Mogisi. Tumate kijoro kyo Mombasa. Abana ba minto nyasaye tigateri nyambura egero tonyari gosuba ga bakamambi. Thank you very much. Nebintu binde binge to wate ebitotarene around igaiga mwagesaka kuri mwinani marororo. Bosi utate karibu sana. Asenge choko ni mwana. Agendo na gunduire. Abasani abaiga. Naigwe simye kobuga. Yes. Naiguba goteba ngaki nga Gesuguti. Aba murabu kwareta abateri abwo. Ima etena tokora. Naiguba go bakomonye. Koreigo. Obekire hotero gabo. Obekire. Yes, not to go nothing on Teng. Watching you live all the way from International Rescue Committee. My condolences to the family. Akurukonga nere nothing on Teng. Natani on Teng? On Teng. On Teng. Mr. Me TV. Our greatest fan. Fan kutoka Nyamira County. Nyamira rugo. Karo wikira ali aseme kurukonga nero kebirigo. Kebirigo rogoro. Ali asakoro kwa Tombe. Kemera gari. Mr. Me no hakoro. Agote pole kwa familia. Anaitwa Mr. Me. Nware. RS chisa mchiko United Kingdom. UK. Mongwano oyu. Oina mvurasi juzi akanga gerezi mejuzi. Thank you very much Mr. Me. All the way from UK. Thank you very much. Timesu kwa hotel kwa kurugaria. As we are live to come anyway irende. Kurane to musomboli. Pastor. Pastor bro. By the way, ndo siekero moika. Mata moika tuliko siekero. Pastor Chongo Gocha. Ndiara kwana. By the way, tomanya ko gandege ntoke kwana next. Karibu Gocha. Direct ribu camera. Pastor naro chikende gabiga. Biamono abasani baita singenchu elibaga. Thank you. Iga nireli bageli nkwani abambole sachi bonsi mbatenga biamorasi ya Yesu. Amangana ya mapenzi yangamire kakabadoneti kuritenda igatigare kobe bachera kobuaga kikona kwara mabokonchera timatinge tokikerike kojikagero mundo kwacho muntara pero imoko gosera obachani basikwizine sikamkingo kinera bantu bakongwena na sikam mutako kumenya paka wanchangana yebe kanda kumbabata bata begeto mukisereza owanchani na inchegakia owanchani Otoiro gotero kia ogoteba ngatiga twanchane twase intwe ekiara Kristo beire emboli yaito atumusaraba bandi rwase musaraba bibyana naye nyorekere kieki abana banyasaye asinga kiekiga etwakira iga asinga intwe
etwakira igasi n'enkyugu kyakolemya abatigaire magega tubalemye amakuli n'anyuma y'amakuli tukankuraroro ekero yesawo kyantugende tumbirane kanganiye abantu asomukene taragendare mono bonare kubarangiria sikinga kyekiga tusabe yasoito atuwanjire atomoika ekero lingana lyaliwo nelinyore libaga omuyanya soito omuya wakubakira sikinga kyeki enyasaye ekwalengo enyasaye orobono enyasaye oratikobookale na kale kinga kikyabene bwatwaire libaga tolemani ntwase ntwaba tuli moyo omonene nyasaye tugamabe twakurangiria segeta lyawo okwane na intwetiraase omoyo okwane na intwetiraase lingana lyawo nyuma y'amakweli nyasaye toba obugima mburaroro nyuma y'amakweli nyasaye tonyore libaga ase oburuti bwawe gatuonchore chinchira chaitu chiebibe nyasaye tukurangiria nyasaye tole moyo na kubwamona asenke nyasaye na kurangiria otele na monero nyasaye itu kuruwa makweli asoeto nyasaye wabeiro omwege nigo ikasi chinga keki nyasaye itu bono monene wa mabera etwa kuboliria chinga keki gatwekire ekero lingana lyawo ligotochera chinga keki nyasaye linyore libaga chinkoro chaitu litwaliga gocha asole tonyora obugima bwakanagare gwetirasi Yesu Kristo moto twasabira amen abantu banyasaye intayete kobo umwenga asengenke program yere ntambe mbaliga ni asengenke obuya bwanyasaye lingana lya nyasaye kurwase Isaya 40 ekebunge getangani Yesu agotebinga batebite lemya abantu bane nande natebire lemya abantu bane twakira iga abasani abakasa abanene tore myonda bunangina n'abana bamwabo no mugako mwabo ikiagere kiranya banyorire nege kongo abandi nabatokora ng'amakweli nigare ali rais nigare kawaita lakini ekero lingana lyakonyorira abana banyasaye nae likonyora mugusyo kwana iga omo mwanya bantu nige egochana busaigo oyo liguli betete nero korete kireki nero igwete ondabu nero igwete tinga kiche abana banyasaye na kitwa cheire tole mi ondabu ngaki amakweli nararoro nekera amakweli akire okuboka nkuraroro ekero Yesu akora kireki akoira ni buruti bwaye abasani baito bakira asengenchi okoremi abasani baito bakira asengenchi obwanchani obonene abana bamintu tigamba bake kiera mwaretiro obwanchani obonene nyetali inu mwarenge gocha koba na bembeho yale gocha koba asenke kulinda asengenchi obwancha kwaino n'obwanchani obonene tiganya saga endere kubaseseni na igura abana bamintu mbaligire tikurwasi chinse cheisiko nabonare kubatengana inu asemule amagombo mwarerire gocha asetole tiganya saba bwata amaboko musire amusumbo mino yo bwate mechando momore mia senchira ya bene na nyaso itagendere kubasesenia na inu abana bamintu bali muri isiko gitalent cheito cyabatera imbara ekero moko igwa mariogi abo gochase muri abana bamintu basire banyore na barabuchinguru cyo kumubaka nyasaye cyo kurandie nchiri ya nyasaye wetira ase barabwo baonchura abange kurwasa umusunte bamugwenere nyasaye oyo olinga bosibweino oyo ole koreta linganeri no murandi Wilson Omboke mugaka mogere ekenyoro eke kiamugisi eliki nere na somya soburwani na nyasaye itu tigaba sesenie na kubwa mono mugendere kumusabira asenke yabo ganya saba sesenie ekero togugosaba omochenu nyasaye itumuya tata bwama bira asengenchi ya Yesu Kristo twakubakira asengenchi ole nyasaye twagotogirie kiageroro umwege ni nyasaye itu kuri umusombo wararite nyasaye itu kwabeira mona intu waturwanirira asekera lingana waturwanirira ase bituno nebitongo nyasaye narora nyasaye itase litukolia lera umusombo oikira ase nyumba ya nyasaye rolemero biriyegendete kurubono nyasaye itu ikemambia igoto gigwe kiageroro umwege ni nyasaye igoto gigwe kiageroro murwaniririo ito nyasaye itu
twamanyire nyasaye itase birebi nyasaye birecha narete mechanda ase ng'encho y'abana bao etwachire mamincha ase erieta riago nyasaye birecha ng'anya na kobua ase erieta ria Yesu Kristo biabona ase ng'encho y'abasani baita abaiga baretire amang'ana aya tobekwa ase mbeo tobekwa ase TV nyasaye baseseni ase emirimo bagokora emekong'u nyasaye baseseni ase orogendo rwabo nyasaye nekero barakora nyasaye tobarangeria abange gocha ase obosi bwao erieta riago nditogiguna koegwa obonene biabona ase ng'encho oratokonya ase obotuko nyasaye etwetigire ense y'amaboko ao n'amagoro ao omonene oturwanire naende goika emambi enyasaye oito n'enyangi y'omosombo ekerera ere togotogina gokoa obonene kare na kare biabona ase ng'encho oratokonye etwasabire twegenete ng'a bionsi mbikirane ase erieta ria Yesu twasabire na kwegena amen moseseniwe abana ba nyasaye biamono sana Asante sana. Mwakira no Pastor Chingo bichinkeyo. Akira Pastor Chingo kai. Yes, asante sana. Gesuguti. Okay, wono koretane tumedose onsisi kwana nino watara go Kigali. But intara kora suko step yende konyo onsisi wako tara kwa very ready na mwagonte lakini mimi wasi wono iga. Oh. Okay, sukoma no watcha ga. Kwa very ready. So if you are watching us, please consider make a comment yago gabu. Ere kuma soki botrete koru. Timete ga watcha ntina se camera bronge bori. Iro chikaine were. Wono koraiga. Aria sotrete koru make a comment yago gabu. And make na ki make sure kwatumire ringo chisabantu bande. Aria se chikurupu chosi. Make sure kwatumire bantu bose mega iga. Tokwane to hamo bro bita pore. Neri shapikretori tebiga pore. Asa mangana iga tumena ki bido biko genda. So korene asa iga ine akamere. Tete koreta kwa na direct kuruga for the next. Yes. Go to sisi. Jo no wacha. Ako Osisi no muna weke nyoro. Ose bono. Jeno mondo weke nyoro. Rieta riane nsagini mechankoro. Lakini rende muma timna ankora abagani ga kira rituko zeki esanye kurukwe ende kigita gani jasi ni riende bore kepishe magana brasa tu reda bore kampa tukisi hot TV kama kawaida kwenye microphone mbele ya kamera na mbele ya microphone hapa nje mtotibis mokondagira sabuni ya kamera motumorga kukurikutu let's them tukika sasa mbele yo koragira on stage giga tumwata bana ya bange bate tumotogeni koto tekende giga tumanye na kimu ndiviko gena korede kuso skucha nosi kote bila wona springa nesa na direct okole tuenda fitness fund was kwama before to break baadaye kwa break kuna sisi sema chika chamo ni kama rogoba asoke botrete karibu sana Meakisi Hot TV. Now consider to subscribe, like, share, and comment if you are new in the house. Now never call a gabo. Dragana but worry about to was your baby. Koga to kura somebody there camera. Kurasa somebody there could come back and one of Tiare. Someone of Muski whatever says with Kuri Gariadero. Karijogo Gocha, Kora Kobe ready. Go Jugosago. We are ready to go. Narolira bange bakulira imichando Okay, thank you very much. Pastor Edwin Kusara. Thank you very much. Okay. Bantu ba mintombi yamore. Orankwa ningo igana batora asama we. Piyamona sencho go chagusanga saba minto banyoreiro na obokongu chasa marita nguruke du Mombasa sitero goroga iyo magare wonchiro no murandinde na ndero moterinde tinko baletero gotero komo gotero kogo tebenga mangana na ba maya haleluya balenga ba tebenga mangana na ba maya DJ twende
abatengi bari Okay, asante mna hiyo. Tunaenda kujitayarisha. Baba sako siko chanosi no turasembea. Baga stoko kore. Renda sobono iga. Igo tugasene kuja korra kubeke minde metame beburonge. Ege. Gesuguti. Musuguti byago biera. It's okay, it's okay. It's okay. Orira bange bakulira bakulira haya twende orira bange bakulira bakulira batabye bonse amangana bwango warabamaya oh batabye bonse amangana bwango warabamaya batabye bonse amangana bwango warabamaya oh batabye bonse amangana bwango warabamaya Nachire no semeria Nachire no semeria Tuche wakuro moyo Yaki wakuro moyo Aenu mugumba nduche wakuro moyo Tatunu mwegenwa Neru kurwa bana Nachire no semeria Tegere Batari bunsi amangana bwango arabamaya Amangana na bamaya Bunsi amangana bwango arabamaya Batari bunsi amangana bwango arabamaya Batari bunsi amangana bwango arabamaya Wapi shagwa na figalagala kwa Yesu jameni Amangana na bamaya Te kuiragi kayaya Alirubutaka Wauchandire Alirubutaka Wauchandire Utakambuli kigumi yaya Uli kigumi Nabangi barenga bataka Lero na banda Nabangi barenga bataka Lero na banda Tiga kubanerero Ayumuga koyo Mwanu mutangi Wangarari kwemere Mwanu mutangi Wangara gache nyumba Mwanu mutangi Wangarende mache ngumbu ya tukumoyo Omonene no yare Goche chara mangana Omonene moyare Gochora nara mangana Amangana mwangara wakana Oh batagi busi amangana batagi busi amangana mwango warabamaya Kwenye kuweta amangana ayu akachiko bingora ngora amangana na bamaya
Hey, Yesu itomo yari. Emeroberio ya yonsi no mone no bwate. Emeroberio ya yonsi no mone no bwate. Tagiti wisungia busa tatana komanyete. Mwanya batu barosire okorola. Ya tokumoyo. Tokumoyo ya tokumoyo. Mangana ngunjuririare tokumoyo. Ya tokumoyo. Ya tokumoyo. Batebie, nero na chire batebie. Oh, batebie, busia mangana bango araba maya. Oh, batebie, busia mangana bango araba maya. Amangana bwangara ba maya wangu wara bwenere mangana bwangu wara ba maya mangana bwangu wara bwenere ayukulira tigakolera yaya mangana bwangu wara ba maya mangana amangana bwangara ba maya go bwenerare Kia yuko nya kuichandira. Hey. Amen. Barikiwa sana. Atuirorere bairorere. Nagunduire. Abatai no barara kini bakwebisa. Abatai no barega bange. Asege soko kwebisa kibakoroka. We are featuring ingakyo kwebisa. Bakwebisa. Paite we amanyete egento batotaramanya omanyete egento ngera batayi mutaramanya egento gekogera tokuratangania amatera ya yenjiri ngochaka konyegari gosiba oga etogotuka etokoruka abateri togende gochimoino noroche gochimoino ari esende bona ari moino no nkongeta yu bono mate gosigatorege giwango igoni tegeta abateri bari oyo monaro abana ndo yo monaro gochimaga ngakwana yarante yakuru oyo monaro gesor moina ante aquí enjini bata matera maru anata ba aperi gano go jari naye bwa mwajo yes and for the thank you very much wona ra bwa mwajo thank you very much ona ra bwa mwajo abatari bakoda ko bisi talent baby setega bate tikora tamatera it's okay what now mate ni manana otisi what are you what I go on TV. What the corner there? So what about the watch? Okay, more you can just 1 minute. Kidogo tu. Yani tutege tetokora bateri. If you are watching us, toma go jako music. Kai. Adio go. It's okay. If you are watching us, wherever you are, madaro go. Which means Sabano, you got this to my Goto Noro Jesu, you got them in Tokono, I wish, okay. I'm giving you 5 minutes.
Enjoy
bono ayokire. Hapa, kuja. Ay. Kuja hapa. Aya. Chuga, chugocha baba. Kai. Aniki. Igo umara dilo no motari ko chimotu kana makongu bobe yu. Abakwe Yesu. Lakini elinde kusiga ikanasi. Temagega. Lakini no ndama na dagira sio tiso. No moteli ominto ko kwa mwaniki. No turama se kanse itere ko chingongi. Chingongi. Umupasti ta kure kudagila siku nyamira ro. Abuno otigere ga to akogure. Moi bweti ga ke bara mindo. Kai amuno mwana mako. Bono ngosukatora sagisoni togenda bono sinzinu ara nera to igurire gento abeke gento akamege tindi mungu moja bono tora totenge baka bana bono ngosotora section to jo sa next section to goso aperi osa bere tayari aperi asare egere akongene era to bekire gento abuo egento nanyora batenyi no barapi lakini okwebisa Arabotere baba ni chugota aba batenga awa kusiki baota wa kusiki prisa kusiki irorera koga bono kete mtu byabere buronge gari ande gendo nare kono komara gendo nare ko omujanda abere buya be bono kyabere tene no gochaga irorera bono igaira sengaki Mwana bakwe abakwe Yesu Tendo togocha gocha yo matayo yo injo ta gocha go matayo itata ko injo gocha yu baite goi bamindo oyo nabanje tamo aba baite goi yenji nanyanyite sana gendera kora okwana yete twa okwana gote okwana gotema ya ngai kiyo korokwa na nyimbo ri mbako igwete tori konchiri seito no gaiga iga mobiri nerie ri gochiro gochogora igo tunwegero goro Nyasaye no muya nenda gankonye korukiri goli sikana tigaira omwana bakwe abakwe Yesu amina bano no ko igo no korere igo korete aminto gaki mawo mawo le maigurene mawo kwa igurene aminta mangana ale buya Tigamba kwaninga gwairire buya naende buya mano omwana ominto gategerera gotera okukwa mokuna asarure korwa na inche bo igo natere togotera okoiga seng'encho nare konywenya sore nanywete amarua nanywete chisigara nanywete chikuperi nenchira yamo yokwanga amarua naende ngachikorera ng'encho nare korama abaibori bane karanga tigante ebyo ogaitono karanga mbogo ekiagera na inyoira ase nagwerete binto mbire monto gokora ayegogwete nakiekora natebeti omonene ng'a na inyoira ase nagwerete naende naira nirimbu ya mona se choko ngari bage kwa igure buya mana sana buya mana my brother nateba by the way okotero kama ninje ngo support ole kojo okomo so merika sukuti so merika sukuta sako to by the way omanyete nacho kugundwa iga before that tetora konaro kurukunga Nathan on tank akramo muro kurunga paste dunia teraga iga aboriga is this guy songs in YouTube confirm his name amo muro olinga yari Pastor Twin noro abantu bari gukuriga iga bari kubota materago no awatero kungore moji moinari mutandao ime chongo gocha tiatora amanya on tank tanga gotebe komanyene yebon okay biyamona ira ngora segori tindabeka matero YouTube bono ngendre bono lakini okatara kwa ombu ya kwarenge yu embi yakore nani amango terete gose no kuwo so omwana ominto ntenge
Oyo tarabeka gatero ko YouTube. Tarako beko. So orikuwa ngiringa yene kwa tano sisi. Aperi aberenge matenga ngoma janga kienzerau. It's okay. Alright. Karibu sana. Right okay. Mo talent tiko bisu. Keroro morogi koso muibi. Aro no na kwebisa. Mochando toyo. Lakini egentu kebwate kegwe kekie genuine ri. Kesokia sabantu. Nakyo korokwa. Korokwa ben. Yo korokora. Manywanda B. Manywanda B. Gora. Rabwata ngarara terasi nini? Wana. Monene na chena ende koya bachenu baye. Monene na chena ende koya bachenu baye. Koya bachenu baye. Bagende nere igoro. Bagende nere igoro. Monene na teire nyena. No te biga. Tegerera. Kero terege sikegusi. Terege songo. Terege songo. Yeah. Terege songo. God is saying God is saying when he comes here, we're going it to you. Mubekere kan tikito ra rong akya kala mangana. Bas. Na tora so kunaka jitarenzi. Na goro kimaiso marabu, iga maiso marore. Koya bachenu baye monena na chena ende koya bachenu baye bagende nere igoro koya bachenu baye bagende nere igoro banyori ugutimuka bagende nere igoro banyori ugutimuka abachenu n'abatenge abande bagutuma abachenu n'abatenge abande bagutuma abanyabibe n'abarere abande bagukura abanyabibe n'abarere abande bagukura monene na chenda ende koya bachenu baye monene na chenda ende koya bachenu baye bagende nere igoro koya bachenu baye bagende nere igoro banyori ugutimuka bagende nere igoro banyori ugutimuka abachenu n'abatenge abande bagutuma abachenu n'abatenge abande baguma abanyabibe n'abakura abanyabibe n'abarere abande bagukura n'abatenge abande bagutuma abanyabibe n'abarere abande bagukura abanyabibe n'abarere abande bagukura abande mbaminyoke ariana bakoriya obokonyi egosemba bonyore abachenu n'abatenge abande bagutuma abachenu n'abatenge abande bagutuma abanyabibe n'abarere abande bagukura abanyabibe n'abarere abande bagukura abaminto bane abamuigwete kwaye yega yerige na LCA mangana yamaya aboibonekero twabe tukunyategerera eliking manto nyare konyoro gutulika gwa kare na kare ikiagera yabarete irobo semi uya unanekero ngosoma kuru asige tabu kirikia Mariko 15 mogosoma kwa 15 Yesu itonekera tukwirete igura sumusaraba eliking matara kera ataragenda igoro na umirani tena borkuwa baye eri akabateri nka nabaye chinguru ekikira abo mokonyi kimwe ikomo chenu bagenda sibitunwa nebitongo
anyera ndi nchiri yogotoleka igenire boka asili etalia Yesu Kristo andake bairuko bwabo goseli birecha Nyasaye tiganya ariko basisi Nyasaye yonsi nekero togenda tegotegerera ekwaye ito yerigene SHS Church. Abandemba minyoke go chachi kanisa Abandemba minyoke go chachi kanisa Go chachi kanisa bakolinya obokoni Go chachi kanisa bakolinya obokoni Abandemba minyoke go chasuboranya Abandemba minyoke go chasabaranya Go chasabaranya bakolinya obokoni Go chasabaranya bakolinya obokoni Simba bonyore Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abanyabibe n'abarere abande bagukura Abanyabibe n'abarere abande bagukura Abande bagukura Abandemba minyoke gotya obokonyi Gotya chikanisa bakoliya obokonyi Abandemba minyoke gotya suburanya Abandemba minyoke gotya sabaranya Gotya sabaranya bakoliya obokonyi Gotya sabaranya bakoliya obokonyi Simba bonyore Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abanyabibe n'abarere abande bagukura Abanyabibe n'abarere abande bagukura Abande bagukura Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abachenu n'abachenge abande bagutuma Abanyabibe n'abarere abande bagukura Abanyabibe n'abarere abande bagukura sana buyamano sana mwana minta peri mwana ribono chitare ndinjiro choka njiro choka ga chibitema Rwa kwa jega liga zuba yu kaki ane diako na kota baka chiza it's okay bono dia tore to sisi onzinzi otochandira bono yandara na nege tukerege kemo aswa dia tore to sisi kaki aswa motorikireti bani motogireti temo koraiga tetwa kesimi bali kwante bali kwenda nengora yino gotaga iga bekishanga kwa kiresimi gotasira mbari yesi bibikira se comment akesimi ya gogota yako dunga laira ali nikondani Nathan Onteng amaraba agukumi oseka ero eri wakwana uchomotere kama bono igatari manga kiende bono igamana togokora ngogotera ande yu Nathan Ontegi tagi Ontenge nae kwa kasomire matakataka Nathan Ontegi tato no Ontegi oyo ndo manya ine Nathan Ontegi yu ngogotera ande tigatora koro zizika gotera kagokora ninje ngogotera baka you don't know. Okay thank you very much now tumevuka tumevuka daraja sio bwana tuachie gaki tuachie semeria gotora irane na kera tu agorire maete ekera to gukora omoziki ane ngora no tore tonyongire ya matera biratato ekera to siekere tere na ge consisi bekera consisi ngento gau take to sisi kobeke mobekere mosiki kurugari ndora kana bono rende igon Buwan. Tegerera, ukiaria. Abantu bamuinto moinari. Ora tika bakombo yeme gonda ngoja tule. Ntate ko bakwani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nari ko batabinga ki. Abantu baminto. Omayete moisio gesukuto tindakora mumayete. Ege subawe kya puga. Chizo iro mata kitako ire cho kwane dieta. Ote chita ikana chiko kwana chensagi ni meja. Igo tindakwana litaliana. Onsinsi no yokeire. Mwana moramare mumbu ali muna farita kuete nkinanda nane kukwana otokotera mobekere bono nkotera machogo se nkotera orenje yanda cha ngocha kirasi na ruete ima gocha orenje sawa beka tobekere kwegendekyo beka Niyobote amangana mange Akomba yemegondo Nakiwano mwatonyala Akomba yemegondo Nabere igo Kurana chanche na kande Aba kombo inchi bago tu chande Kita kamu kuara chire
Kita kama kwara jiraya kama yu. Aba kwamba yende gono bato nyare ta bono. Niye bwate amangana. Ako kwamba yende zona. Nsito menyete niye bwate amangana mange. Bakombo yeme gondo na kibono mwato chanda. Bakombo ibaka gezona. Yeme gondo na kibono mwato nyara. Abundi nare nge majoge. Bana. Onyo lebo. Ekero monta kure asagorwa gotugutwa. Semono. Wapinduru. Semono. Tango mbaka nyagaki. Manyomo 500. Oyuwe. Abaira bobe. Ora no turi. Inaego konya tira konya maragatatu. Inaego konya tira konya maragatatu. Wakolira bantu una mitumbo bole mobao. Semono. Wakolira bantu. Abinde iri kwa babire. Wapinduru. Musaiti uya no polikera na mariko. Onyoreto ya bwache kenyora waikae gekoborie. Onyoreto ya bwache kenyora waikae gekoborie. Onzivu jena chire tira banana marembe. Iberia kaisa etiga ene kaisa. Ibire bianya saya tiga ibire bianya saya. Etansi. Wapinduru. Kesuguti. Etansi. Gento. Jesús. Etansi. Etansi. Jessa. Kata. Jessa. Kata. Siki. Moto. Siki. Moto. Jessa. Kata. Pula waya. Wacha sengenge. Sirire, tocorera, palito sirire, tocorera, corona mayanda, into, corona mayanda, bando aminto, palita y garaire, bando aminto, palita y garaire, bando aminto, tenga diuka, kaki, ah, omgano na namati, kong kumeti. Tenga diuka, tenga diuka. Etansi, gesuguti. Radansi. Tenga diuka, tenga diuka.
Basani bane, pole sana. Abasani bane, pole sana. Você bono wako. Bono nkanyora mogoye muna kolera bobe sana. Benadi. Omolo. Yabaye bana. Obai gwasisi mwana bocharo. Amana ali bati nyambati nera. Agota bekera ko timika bitumate ko kiombe. Amana yama ni kenyanya. Raba ni kenyanya. Jo irera. Amana irera. Nyamwembe nanu ko mwana mwero ko nyako ko ni kurwa Nairobi mo choma kare. Amana yakaka ko mwana monto na bari. Igasuko kiatara bwono. Bono achakire manganali. Suko jaga. Sukuti. Aya tu achakire. Siento, sana, siento, sana, siki, moto, un sitio che era nero giocire. Montare con la rima qua. Da qua ne avanti, va mi, tu anche no, tu prendo con. Bono ga kina bo na bire iko. Un sitio che ire. Un bire ronde. Fai dondabu. Ga più sirire. Ya no navere. Ere merelia. Totualecita. Ere merelia. Totualecita. Ere merelia. Matenya mucheire. Obugito kita. Matenya mucheire. Obugito kita. Dore merelia. Abana bane. More merelie. Abana bane. Mechando na bere. Re merelia. Mechando na bere. Re merelia. Undabu pole sana. Re merelia. Undabu pole sana. Oh, ya era bono. Tima itu se ya iro maete. Wapinduru ya hiyo. Wapinduru ya hiyo. On sisino yo keire. Agente kiabe kane kiama choge. Gotara be korenjo. Kosabon. Orenjo nkobe kande ya minoga. Taribo. Aya. On sisio keire. Bire onde. Farita ondabu. Gakia gasira. Makueria maganga. Natikiro mate. Nabonda uli kondo no yondo mintali muino. Waso monto kongura no yonde. Saras, ay kay puri. Ngay kuira. Ngoy wate. Mwanga ngeke kwana. Chugocha. Ay nata wanko ko kwana ngesongo. Gotara kiate. Gotara kiate. Gotara kiate. Atera ng'abakomboi. Abakomboi batonyarire. Kombo ase gesongo ne kibakoro. Kibakoro kwa ase gesongo. Tegora ringi migondos. They are disturbing us. Kwetewe. Ano kurukuga iga. Akoro kwanga Steve Mokwa. Steve Mokwa. Nataka wape pole zangu. Bana. Oyo kuruna Nathan Ontegi. Ote wanga Amaraba. Ya somei. Ya inze. Hapo sasa. Hapo sasa. Siongeze ki. Isiongeze ingine. Baba, umato yo tonyari. Orenjo, bamento orenjo. Kano ko orenjo. Kano ko orenjo. Kwanyari orenjo. Keno baigari. Oyuko, okugoja. Rose Kiumu. Ono moswati mosko. Oyingo matera ande airosi. Kiumu gali. Kana ko beka basa tayari kyagara ko gotera gasima gore migisi. Ne kolera na. Tigae. Ono tigae. Aba munango batero mayete. Yo matengo batera na ende batainga mbekere pigipia mabuta. Oh. So okay, one right on the stage. Orenjo. Wasomyo mwana negento kiengenjo. Ino orenjo. Wasomyo mwana negento kiengenjo. Bona che tena. Wasomyo mwana
tonyoire Yebono Mabana getena Omongi na getena Amindo to baterie Amindo to baterie Negendo kiengecho Gosomyo mwana negendo kiengecho nabawe kweruja botaka bolebo nabawe kweruja botaka bolebo nabawe kweruja ebito kya maizo nabawe kweruja ebito kya maizo Orabirio mochaba Orabirio mochaba Arentire mipira Abuyatieko Arentire bikombe ¿Cómo no? Buge tutu chache Abantu bamwachete Ochangeire chisukuru Akanyire byombe Timarachi Akanyire byombe Baigone chisukuru Yeito buya Baigone chisukuru Abantu baito moigwe Negendo kiengecho Gosomyo mwana Negendo kiengecho nabawe kweruja botaka bolebo nabawe kweruja botaka bolebo nabawe kweruja ebito kya maizo nabawe kweruja ebito kya maizo bantu baboge tutu chache Abantu baboge abomo bwaino oyo asoko bwaterana amono mongi nagetena Valentira magenderero Valentira magenderero ibuge tutu chache Gosomyo mwana Negendo kiengecho Tugataka kumanya Sobuti Daranze pi Sayuna maene Notwalenge no choro Nalichati omenge Nachafeti omenge Namozeti ombati Amona choni momanyi Nateviti kiwage Amona kaka tandi Nacho elio nyanja Tokanyorana maene Yomongi nagetena Gosomyo mwana Negendo kiengecho Gosomyo mwana Negendo kiengecho nabawe kweruja Wapinduru nabawe kweruja botaka bolebo nabawe kweruja ebito kya maizo nabawe kweruja ebito kya maizo abana bamachoge Abana bamachoge Tombocharo na chosumigisi moigweta mangana echintera bacheito chingia Makwelia maganga kuira abantu baito Makwelia maganga kuira abantu baito Farita gakia maeno sirire Farita maeno sirire Ondabu mano mwe pole sana Ondabu mano ne pole sana Amamane sita pole sana
Amwamane sita pole sana. Maganga ilira bantu baito. Makweli amaganga ilira bantu baito. Amwamane sita ya kipole sana. Amwamane sita ya kipole sana. Farita maene ga quiero sirire. Farita maene ga sirire. Mugisira kibono pole sana. Mugisira kibono pole sana. Makweli amaganga kuira bantu baito. Ondabunga kibono pole sana. Ondabunga kibono pole sana. Basani bane kibakalera. Abantu ya hizi Hot TV yo vete la praia como ansioye na mbe nene msiwa ndore zao na aka mendo wali mwesi mora ki ko mona se barase mure amo nso motase zerera tinandu kile ya nene na ukiasi mwana eri Eric Andonsia Kore, Naro Moren, Nero Purua, Mandela Koira. Ninte connect yaptene free data ni asi free data asi ni tunafikiri maigo ni tokana kuligira. Asi kinse moi vere ku ba kema kuna nganya ni. Ndio kungwa negocha Eric Andonsia ni Eric Andonsia uno mwana mire timba kabuza mamu mwaberi kunde kuna kogera kurukutu ndio kokora amona asini njotari bonse kokora ndio neyo abatari munsi barimo na matera inamba uno mwana yotera na MSC go sana na batari bonse buya masana ekenyoroga bwate My son Eric takes tuko pamoja na abairi na batani mwesi murobiri muna bari mwatarani sikari mu ndio kungira ka abasende sikari ko ngo teganya nyasa ne buya mano by the way network yao yaigure bobe ayema okoro tuko igute network yako ya sirake igo asante sana soko na nengora yao thank you buya mano baba kaena gajo mo women ni mungu moja rukunga na rosso wewe mndozi kengo mato mama county mocho prokere dara kinga kichesire go jamaa ta soko te bantu nga je no ndegeti ni manya za wa no monto muyarende thank you na asante tu watu musiko kurukanga nere Nyabus. Uga Judith Kirongo what the worker you can call now. You can give you a call. Go just as me. To akeri ana ba. What number I now get a space ya talking. And anybody utaweza work simu. Yura anataka kupiga simu akagoja. Bona ngato kubadi sasa. Asika jo chinsa. Numa chinsa chachire. Na hivi ndio tuabire program ngo tware chinsa cha. Mate abakamambi. No tora. Toko toko no sabe edere kitayaito kakazungura. Aongeze. Wewe anata call. Yanara tetora rasa bus. Akia nyora anata call yimate. Ondo nara nyaps. Nyap. Oinya boke igo. Nyapo sigo nyaboke. Abai. You can give us a call. Yeah, call. Before, wait, what only about 20 minutes. 15. Yeah, 20. You can call the upper.
Ngo yote. Onero babe nyaps. Ya nyaps. Nyaboke. Kirongo. Yeah? Judith Kirongo. Judith. Kirongo. Judith bono akezi ni goja bono tokobwatera ewu. It's okay, it's okay. Thank you very much. Otebire mwagire. Wetake. Nagasene. Oh ye. Nagasene ko sukuma kurwari. Koroje tare gitari. Sikurugara. Mangana ale gwero. Maeta mangana ale chenu ni moinali ba. Je kendo cha moinali oyolese mangana ale. Bwe chali mangana ale wezamba. Suguti. Antagi noal. Kagwa kesimi. Ingo komutana te karate tra. Asabone iga. Bora sabusere bisuka abande bisuguti. Nengo kuboli ndiga. Boli. Igo yuteri gwaka. Tukanyeta kuna wakesi. Ena lengera lipa itugui. Yes. Aba murambara abasinini gebisininiga. Nimbwate gesugutia. Arabu gesuguti ande nko barorande njiragete. Yes. Kuma eteli kare nagatengire naye go 5 naye go 10 lakini siku hizi toje tingo na bongo ngete gesubombe getane gechinguru. Na injere ro naja ne gesuguti. Nande pata nko bamentande gente kya mubuku. Yes. Nataka bamura pomba wesa. Imura po ebibisinini. Ndati bali bamate ko ligibesa. Tegete ebibisinini. Uno. Yo no man. Una ababa. Inju. Chia. Inju goja. Tugocha. Ndegete ya mozo iga. Igere kwa Yesu utamuka gocha. Inju. Tugocha. Ya no monta man nda. Ababa ke monyo ko igweto ko kore meremo. Ja. Inju bono. Kai. Yoke ngere no mwana wacho kaba. Garu abwa ye na ye tata kingo korore bobe. Oroje no wate kien kio mwana. It's okay. I told this Kirongo. Abate kien kio mwana. Okay, we are waiting for you. Thank you very much. You gonna have kabati kagaiga? Yeah? Johnny Jango what? Okay. Jango what? No more noyo. No more no more to go to Agnes Jango what? Jango what? Okay. All right. As abu bai sai mare ngababe. Babe 6. 6 tata? Yeah. Aye bakeze se aje goten. Okay. Ese tengo what? Okay. Etika ino biyere. So toka ya tesi meje mo swatu yiga ko da waka. I don't know so akire se mi wacha. Todo maroro. Ira bono. Kongaya. Basi bana mangana ali achakira. Wee! Wee! Aya babi, bana tanzia li bana ere maito. Woo! Aye. Ami to tuarire. Amangana li bana achakire gagaki. Ya bono ega kibonero nengongu. Gakana ya bono ega kibonero nengongu. Gakana bangina ega kibonero nengongu. Aye. Tegete mongo ya kasoka. Ngoya kasoka. Oya kasoka ko. Bana. Takule. Tegete mongo ya kasoka. Okay, kata kidogo. DJ. Bano. Garati. Suguti. Okay, gotara ndware kori. Gotara iwa. Kori ajira. Hello. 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 Mambo. Poa. Karibu sana. Kwana mwananchi. Asante na wasalimia nyote ya mtambo. Okay, kwa majina naitwa Judith. Mata mukwaneke gusita batali. Ora basa gukwaneke swali abantu ke barumo muno. Aye kwaneke gegugusi. Kwenye pima yetu. Ngoro ku Judith Nyaboke. From Girls. Say no no. Okay. I want Mi ni fan wa Kisi Hot TV and
Nataka kupeana pole zangu kwa familia ya Eri. Nawaambia pole sana na ninawatakia pario njema. Mungu awaongoze mmalize salama. Iyo. Ya, eke kusipima itubie igogati. Oh. Sawa mwana Judith. Achudi. Sawa sana sana no monto myake kiba. Ye bana ba minto twako kaniri asa go jambe ba minto mbona ko wasa ile twaigure buyaki. Sana sana Judith. Astoko soy member na go remia one of us. Thank you very much. Wana nige suguti. Bo non tagete. Suguti teka. Teka tiri sano. Isano ya gaki. Isano ko sinejia bana babuga. Okay. Na atere nyagozira, tinda atera nyagozira, tinda atera ontegi. Babo Judith tinda batera. Thank you very much. Ale bono ngaita ka 15. Aba baire Isano. Aba baire ya Isano choka moko ira. Beka. Beka ya. Konga ya iga bono bari bagotigara babere. Na bakanyore besa. Oye ato ko ngobe number 2 bob. Obe toko tuwa. Oyo kabana oyo inteto yo kosoka bono. Mbekera magisi yo kosoka. Haleluya. Omoneno neno isaine. Onde tayo kubwe kaine Yesu. Bado noutra sembe outra cora. Isuguti. Isuguti ivetika. Okay. Haleluya. Omoneno neno isaine. Pero ngoya kasoka konde temo ngoya kasoka kujisiko. Oya kasoka kera ngobo kolera bwangu sana. Oya kasoka kolera bwangu. Kasuguti no vita egakiti ngachete. Kasuguti no vita egakiti. Bas bwana ebagata. Oya kwanda sikosakete. Ewiki point yo mundu. Eninga chengotera ewiki point yo mundu. Egento nyekumete no vita no nyechengotera. Egento nyekumete no vita no nyechengotera. Minto mwanya getinge egakitiga to batebi. Minto mwanya getinge egakitiga to batebi. Ezeye yabono egakibonero nengungu. Ezeye yabono egakibonero nengungu. Kagakana bangina egakibonero nengungu. Oya gosoka kayare. Egakibonero nengungu. Oya gosoka isiko. Egakibonero nengungu. Abaise kabamura egakibonero nengungu. Aya DJ yiteni nyaka. Teke toya gosoka. Oya gosoka ngayare. Oyo rogoro. Bari bagata ya soka bemo kama ko igoro. Bari bagata no yo kama ko igoro. Egento bari bagata no yo kama ko igoro. Bari bagata no ria. Egento nyakumete konyora bono muaka. Olire bono si tareka no nye jikoni. Olire beka. Ya ko suka ena na ya go jero. Suka go jero ora na baga. Omerantia ye egakibona. Ena na baga ya. Tega ya no niga. Konga ya no niga. Oya go soka tagete. Moya go soka. Mogaka omote. Bati bare babere. Moya go soka. Moya go soka. Ya bere babe wa kifungo mote. Weba evituni egakibona bie bonasi. Moya go soka.
Ngoya gasoka. Ay ngoya gasoka. Ay, igen tunavumile. Turatika. Tunavumile. Aba bato ibera nyote. Uyo, kaba ibera ni nuyo. Baberega. Abaiga. Abatia baberega. Turabeka baboka. Beka baboka batupo. Beka. Torarenga ni mogo soka kurwa saba. Toyo go soka kurwa saba. Beka tijai. Ay bera rugura. Beka abwari musu. Toyo go soka tutagete. Bera mata ya. Ngoya mate. Ngoya go soka jisiko. Ngoya go soka. Abito ya beire baba baisja. Beka. Ya beire baba. Ya beire baba. Kibamita ya gata. DJ. Aya DJ. Nagote. Moya gasoka. Barbaga tano ya makai woro. Ya tiga. Ya Tema ya makono ni kula. Bana chimasi watatu. Chimasi ti. Ya kilokora. Banga ya ngaraga. Banga. Aya kira. Batatu batatu. Señora ya gasoka yo gasoka. Beka. Another goal. Hello. Hello. Mambo vipi? Sikira. Hello. Sasa. Poa. Karibu sana libagane lyako kwana munaba na Kenya ne familia. Ndiko kwandika swali abaza kwandika swali na ndike tutandani. Tukwandike uzima tamu. I can do better in any language. Asenge nchonaba usiwa minto tigamba address ya seke usiwa. Gaki. Oyo kwana akoro ku Josephine kwa Mboka Moranga. Bwana. Kurwense eli ya Mochengo. Mochengo ya nyamachiro ko. Ya kwendo ko nyacheki. Mochengo so Farida. Bwana. But Karen Chinde Nakuru. To my brother Eric, who is my schoolmate. Nataka kusema pole. Yangu na waombea tu Mungu akaweze kuwafariji. Na familia yote azidi kuwatenda mema, wamtegemee Mungu zaidi ya yote. Amen. Tena saba sisi nikeremo gendereta ko bare nchinga kinechiga. Asante. Sawa mata mugaki mwinu na banta baya. Narolira abantu baito ba Mochengo korwe kenyole kya bonsi. Gaki no barana nyora na bange bare. Bakwani naba murabu bonsi to somete como nabaira mai. Bako monto motambe no ale. Sawa no mwana minto Patrick omosa na mukwaniri. Asante. Aya. Baba nyasago se none ko jirani bekera magena mino. Asante sana. Mete kile mwari. Sawa sana. Asante sana. Kwa nere Mr. Me TV. Biti? Mr. Me TV. For UK. We UK. Agote beiga. Bru ako sawa. Mete mwangu kubachi koroni rai. Bana. Aya yunda sawa. Iganda sawa. Asante sana. Hero. Ngoya gasoka. Ngana baibero yo ya basa to yo gasoka. Ya bandera babe. Ya baibero babe. Ega kibono nyesoda. Kagoikese rosity ega kibono nyemena. Kagoikese rosity ega kibono nyemena.
Omoise ke wenyora tabwata yoko buta kabako. Babi ko yabe ro baba. Tabwata yoko buta kabako. Yabe ro baba. Moyo katoka. Moyo katoka na baiza to. Na baiza to kayari. Na baiza to no. Koratika. Tigatura iguana. Tigatura iguana. Tigatura iguana. Abantu abasinga nje batengire buya bonsi. Ande gwate bangaki. Amba gwani ande tu. Bakoje gento. Bana. Ababande go chimate. Abantu abarwani ne. Namba gwani ere naro. Tigara bera kan. Dura tina aba mata. Aba mata. Igoro borangwa. Igoro borangwa. Bana, ayakira. Ini ba bere. Aba bere. Aye baba, iguana no mangana kara. Tuakule baba, tualire. Tualire kake. Aye baba. Tualire. Aye motwa toko kara wati kane abeiro baba. Moyo gosoka. Aye, tira. Moyo gosoka. Sikuro mate na wajire igo. Moyo gosoka ningo. Bari bagata no yebo kama kaiboro. Yamba menta yangu ate me namba. Kwa yabaka no nyentri bob. Ate mo mwagonde ya. Tamo mwagonde. Akini asenye ndatema. Ingia asenye ndatema. Oyo tigara okunyege. Yanga menta 200. Bana ya. Yanda bana. Nakura. Bono injende gati. Bono aye so ayo madera ayo ndega. Iga bono. Beka. Bono beka. Iga bono ere bobe. Tualire. Aye baba tualire. Aye baba tualire. Aye baba. Bonere bobe. Aye baba. Bonere baba. Ay. DJ. Kurati. Amangana bonare yu. Igen tokere ga igana ibu. Igen to koibu. Usishaka tabanga ki. Dago ro mwana ko. Oro yo ya. Abon sishaka ta. Mueva. Ndateresani ga. Omwana oyo tatumonda ateresani. Omwana oyo. Egento kere kira kukia chebera gente. Egento kia chikera gente. Okay, anata call. Anata call. Hello. Oh. I am Mr. Me. Ate bango. Buyatore. Mi amore. Buyatore. Ya nyeri bageri apoko mara ngora se chinga kibune chimore se okenu mo chikoyo ni dori bere. Bana. Awo timai tiko sere onde na maenda mita mio kwa na kuruyuke. Bana ntoko iwete. Nkoro ya ngara ya na ucha toyo minde. Bana. Ale mererire de yoti mtayo maitenya sawa maita bieru korekana. Bana. Como ngora sana
abantu bonsi bari bakese bonsi yasengaje y'obugendo ababire ngora baremererie ono no bagenda to bana. Asante sana Mr. Me. Sawa. Yesu ya Mungu alimwambia na hiyo vegete target ya buru vile number 1. Wewe target ya buru. Kai. Ay. Ya tato yo. Ay mi koraki. Ese ngenjo. Yes, good. Akabesa mbwata kangete rorabu 072 wani. Karadia. Bana. Kira. 072 Wani. 5 6 71 ine yake sugutire nde aerore mpesa awe malisera mochame koreta Como subat akoreta laji malisera mochame koreta ogotangera mukao kaga karino arabu rende torochi gasingo kora nengia Mungu moja arari gatio kanengia ra kito basa koli na namba 1 yo begeta ko inere ngwana mbe ye maye na ibura mangana ayuanzi bana sasa kwa no mondo muya Mr. Me. Mr. Me. Okay. Ire ngogotoma. Yes. Agotoma gote ninja agotoma nane kwasero kobori ngai ire ngagotoma. Como tumerade 200. Sasa wa. Korati ara beke point ebuya. 200 echo gotoma necho mwana oyo gose nechane. Mbi yango bori ma tena ngena. 200 echo gotoma necha mwana oyo ngamenta gose ne ani abana bangamenta igose ne ringo beke mabute bigibigeli. Lagi. Komenta wanemi. It's okay. Oh. Ogulugudu. Yes, niko iwete. Aiche diangira yibageri. To mama kwamba ochese anko yane Joseph Nyakanyo sire to kwani kumambia litabaka. Bana. Entebya bamindo na baraupole asoko mosire laki bono ntue torare bono ndo kunyara gwate matanga ya bare abanye batendi. Bana. Sasa wa no mondo muya. Sasa tai sana igabe ya ikire. Sasa wa rende ndo na bakorege zongo rende no roje Mungu moja. Asante sana. Mr. Me. Mr. Me, thank you very much. Yega nimbote korenge camera technician ase uskuri kure camera. Mumra naro kurukunga nere wikiri. Korwarti semocha so very great basa kuruku itokuruka. Wikiri huoyu. Chito mochi gotoka ari gochige susuanga. Gesusuanga timazimba ruguru. Ochira masa ari ruguru. Ochimagu. Ototinso mocha yo sago tebanga. Otumire ngora yae. The few minutes ngo chararo ngora yae. Igo abantu toronira ini. Koraiga. Tetogenderere ngodira bana ba tetobete kachago na kwati chagwe ona inu ni mwandista abiri kango na kuri tenje kale bono ni numwe mai tanya tanya batu anyora chikori kango na kore te kango na kore kora kasengenje etiane aba bono okay abana como ski mwana iga koste padaye nekitoko mokora karibu oyo iga oyo sawa bono egento gike igubone egento na bekerwa matemu igubona arodiro oyo bona agochikonyo egento kegwerete gose bono egere nambe ya mugose ne mwata bata inambe ya anyo egento kegwerete oyo neremo
Beka asinindi asinindyo egere ngende ngori gente kemate na butira mono nda agenda ndo entere nyagosira gose mono beka mono sukari suka mata konga ai ngo korati ngo ai ngo wada vitu video kazuguti no vita maega ya unchokoligererie biti ya kujua unchokoligererie biti tugende tencha rune hiyo mwase yoshurike metambo gari nasenga njo chinsa chwango gocha chugocha gesuguti gogo osongwa kora no mwana chugocha chugocha ga okay umwana ngorea anoyo Richard mami no narega mama no arenga ya no yo okay bingo maiti ndage te to korega ai que suguti tengo como to comentar un mono tengo como te to gore street pass chuke na chikoni jugo ri ko to ngocha de to gore koro te kya muhimu na nga binte bete no chukora okay ngore wetu komenta besa ga kende to kare kena somano oso tenge wetu agokire ngore wate nchongo nche korunde Esukut kwa berange para mbali ready Eiga wata ye ngai miye sawa sana no mo te comenta kende ga ye cabo de tore to sindo chise chete kwera ngodo bwata ndeke no comenta ambi no ndega iga no mungina boreko mungina boreko ame mwana mombe kire biyege koro to biya batogo chaga iga nanya sako senike masane sana ngete kurugari kwa korire gesuguti tisa cyane cyarire tisa cyane kwa chigo chigesuguti otore nande mambiga iga singecho ano ne wasero to watch it kurugari you can do something for this someone iga Adere que coro, te sale sana. Corre gente. Sawa, babeka bako tisa changere. Corre. Me entra como su agua que. Evaita makwelia ye. Ena maganga ye. Amakwelia ye. Evaita na maganga. Evaita makwelia ya. Ena maganga. Koira banta barabaroge ebaita makwiria ya ebaito na maganga akoira banto barabaga akoira banto barabaroge igoto kolera baba ya amakwiria ya yes akego tija ngogo kunyari ngogo yes amakwiria ya ebaito na majinga amakwiria ya ebaito na majinga mwata vile discovery okay bueno egento nalo ko bate yes
Asenge jo chance. Igue ndogere gukora ije. Ile kangwa tene. Ngo bwate video. Uko ligese chase camera. Tigaya. Na tole ine bana. Tiga bana yogete. Bono na rengereiri. Na rengereiri mwana uyu. Moyo siringi. Iguna na bangira ngora windu. Omwana uyu na thagire tiga moyo siringi 1000. Arabu oyo moyo siringi 500. Mboga na kone. Sote. Gose tiga oyo na mamandire 500 javere ni 500. Bana wale gete nako. Gete nakora. Asenge teto tele ngai. Asenge ndo wale tse. Teto kwa wadi. Ande ba mnotore. Nataka baka margo. Watero ko na begire ugwa maremo. Watera keiga. Asenge cho. Teto mko. Asenge cho. Gote asini ndio. Ya de ko lekana. Kunita second. Data kaki. Ganda agaso mwana yo sugudi. Sugudi. Como se pode ter adoro. Diana agaso no yo sugudi. Okay, tara kora. Ito ko program. Nataka. To watch. Ewe Diana jabana na kwa nengoli na njire bana yo ni mata ile to ko. Abana ba minto abamole motorire tikuru mutandao ga. Nonye kindiga na njeni bwata YouTube yane. Boko na YouTube likana ge sugudi. Iyo kaigo ayo saji no akonyora naende abana ba mindo nabora anyora ko gwata no ni nyangi ege kosi ke bura kere gato tera kwe nyangi tera muna bono muna tora amatanga ega tera ko kare mi family wana bono tora ko kare ega asenge ndire ndire tukole tera ko kare mi family ko batera ngana abale mere no yo kule ya makweli ko bukorora okuka ega tukule to okwane gito okoro kusikira okoro to kusikira okwane wono wono te kariga okwane okoro kusikira ana iga wono iga okwane astia kulechiga bakira biemara senge chogocha biemara senge cho yogota singa yabone mie familia ya mwama tara kora tumoskega tendete ene kisi hot TV yo chasa iga kwenda ne bara yae nera akwani ngadali ya mwelio yote chokora munaga sende goza Mr. Finest Man chango gocha honest man muna director gokora ani chigocha honest man tuno mere gigo kwenda photo thanks sande tayari kitagaji wana mtu kwa ngitara gitoma maade ora abaire ndiko kuzayale ogokwana kuzayale sana okolia mangana gengego ndora tiko yara kwana tegara bantu ba minto mashirikita kisi hot TV mashirikito banjete Eric finance man asema ndao mshukuru sana asante sana America, Canada, Canada,
bare abo tokona kogosori igo ekero uyu mukanya robo kongo na bono Eric igo tokumenyoka mbakororo wabatie bingi kigende esaye tikaba seseni kurukoro jasirikana guseka kasungura esaye tikaba monaino gwika ankyo Mungu abariki sana asante Asante sana aina director Kisi Hot TV ane manager Radio Sayari bari kama kwa Radio Sayari kama kwa Radio Sayari na pasta mna Arada ramana chagabu omwe kino weke program ora ni kuruhembe wa watu bakotegereza yes thank you very much kana the finest man oyore otreta geiga areta we bodi bae ko barororo baina ne bon ali baina kamu ba kemu ya ukore tuko finest man Diga grato wetu hotel ama certificate Kisi Hot TV Biamono for your support. Abantu baminto ngajire konge ngora so mwana ono monene kina bakiri karibu kiro muntu raimo kyango koboko igoro nyoro cha mwachanga njanga ngoru kina akira bageni bo mwana one nyangi umwana one ere ngora abali babwate okomonya kuri mwanje mugotige musike nyangiye ere ngora biamono soko ngali baga ninje ngoro kwa mwama marando andi nimbwata kana bazi zezukuru yo mubiri gorari abayiboli bo mubiri mbara myakeli bangeire nereje mwego gotera ngoli gwateru na kigwateru likuri tari okuinyora omwana nabao kurusige ndoki akorusie bitoti na koko nabakorusie bosuku na inje ndaite kurangerio mo ndaite ndangerio yo kundugera nera uroke gase mwana oye monginesta nje njwa ngongo sole esita tororere esita sare na abana bamwabeli kinga ibale bonsi pi barorekane gani abana bamwabeli kimbaro bonsi pi paka munenya rogerere nyumba kango yaikira okay abana bamwabeli kinchi goja twachakire sika abana na korera yane naro esdojire koka na chi kanyo chibwatire ngojare abagambi esdojire omwana umwabe okobwali likitayo uri okoruku mogerenga ya okorumati mogerenga ya makogoti ngayali bono kwende onginochire uyu nere mama umwabeliki ninje tata umwabo kono nere umwana ono monene nandi jitimbwa tinguru ngokwana umwana onere obwana tukimu kichukumu cyane nandi mwinyoro gotera kuna amarika paka kore kendo ki nandi moremete uyu bwate nkore erembe yanjere jina kolire ngere lyo mungina ere lyo mwana biamono sabantu baminto mwachire ko twapole jasa maleta nguru kwesta mora mwama ngaje itonya mira ngaje neno era kino yo nero mwana ono monna saba mora lakini munyaro kana rule buso mwana ono ralire ndu anjaine ndu akora nere binge lakini wanya sawa korere
omoirire gongosa motoboremu motokorana amasabo mwana oyo antigaire akore kiambwate na inche morende arosire mwana one gesatu mbwati amana biama biama nasiri baga nabakwani natera se mabe maroba yano boirire boirire sama ita nkoro kutene sombo nde Eric ne ndugu yana naro nkombwati aguru naro kumbari kumaga mama kara sende nayo tebia ba minto bia mana socho to libereri yomwa bekerega twarorire bia ndi asa abasini asumwa ande temo kwena mbura na bia akimbia mana sayo bia mana It's okay. Mogereng na ranga. Mogereng chongo gocha. Kwa nangoga. Okay. Kwa kwani mwesi mbiamara? Mbiamo. Samuel tankoro Samuel. Semogere. Epo amamande. Gano onka. Ono nje nkobwaki mwana minto sire Farida. Wale mwacho tu pole. Kwa karambu ya mwana. Mwatore mina ne mwendo mugande to cha gotore mi. Kwa karambu ya mwana sana ande karibu. Tobwate yone nyange yo mwana mintere buyo. Asante. Okay, thank you, asante sana. Usikomina naranga kayenda namuraragura. Gayare. Mchongo gotawa. Wali na oibo kendo. It's okay. Tali mochande toyi. It's okay. Karache. Yo yakwa neri bagari amwesi komawa. Nje tigamba kwani ngawairi mwensi. Biama na soko ngali baga. Akire bya soko to ngora palita no mwana minto ndu amwanje tu. Lakini akoraganya saa mwanja mono murangi. Ngwati amange ndakwana mbiamana. Njino mwabundo uliki. Biama. Yadangaro kujosini nyabudo ninjo limwe sinzia gatogiga. Asante sana. Wano ikiraga beriki. Wano na inche tiga ntebe mbiamono asa mama na abana ba minto ne yamate yonspi bali mwankiramo ase ng'enchobo kenduobo na ekwerende TV yetu ya Kisio TV aso konkamo na ndi muna mwaretire ebintu ebi enche na akire mbiamono actually. I'm so grateful actually kubarora and I'm so happy. Wano again tonaro chakoteba actually. My brother Patrick. Where are you? My brother but yeah. Na tetra mwali baga akwane make a conclusion on behalf. Abakwani mbiamole naende mbiamole so otoremi samatanga tubwate umwana uminto gaiga Mr. Eric twarorire na mbiamole twarorire na moto sirete moto anchete aso gocha koine abasani na bange tubwate abande angomba ikaga abande mambi baraika gobono asa bataika na buganda na bairane mbuya mono lakini mbara abake bakire chisimu mweigwa bara abasani baito likes of Josephine Muranga mweigwa oinare nero lenge Edgar ya Mr. Eric ando lenge classmate kiana tubate na ende
Geoffrey Mombasa mu maete mura wena lirukora winera ne classmate na Alex Umbuna another friend batumete ngora yao mambira we represented twairani embu ya mono ase abasani bali mwensi mwacha anene bali bamochengo na abasani bande bali bakachisim korungumbu bia mono. Thank you sana bia mono. Naremo tulete kurugalia. Asante sana singe choko kutoikanye. Na wiki fonte bringo te pole is one of your friend. Ana kwa ngentro tisite asare. Thank you very much. So gesuguti igwa kira egento na gunduire ogatero kugugo gwengora osiekere genteki. Wana ndakome gosekirani gwebeka bwango ya mwana singe choko torigereria. Singe choko tobwate. Oguno gatera goko rwengora magotegerera buya. It's okay. Bia mwana sengencho yogo tobwate maseyemo asensemo ya Kisi Hot TV kama kawaida ekenege kozi yako na Kisi upcoming artist kibwata gatero gukoregwa ase family komandeliba thank you very much intabona moment kama kawaida unabotambe mochimondo kan Dr. Dennis yimba manyeti ndirinda yimba manyeti